55-нчи аятны охуп битип токътагъан эдик дагъы. Шу 55-нчи аятдан башлайыкъ. «Удъу раббакум тадарруан ва хуфья», — дей Аллагьу Таала. Сиз Есигизге дуа этигиз, тадарруан, ялбаргъан гьалда, ва хуфьятан, ва ичигизден, яшыртгъын. Дуаны эдеплеринден Аллагьу Таала дуа этеген заманда адам шо бары да оьзюню вниманиясын шо дуагъа берип, агьамият этип, шо дуаны агьамиятлыгъын билип дегенлей, шолай Аллагьу Таалагъа дуа этмек. «Инналлагьа ла якъбалу дуаан мин къалбин гъафил», — деп Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар. Хантав юрек булан этилеген дуагъа Аллагьу Таала жавап бермей дей. Мисалгъа, белсенип, шо сен айтагъан сёзлеринге тергев берип, маънасына къарап, шолай дуа этмеге тарыкъ. О насигьатда да эсгерилип къалгъан эди. Алимлер булай мисал гелтире. Гьали сен жаядан таба окъ булан урагъанда, шо мурадынга етишмек учун сен ургъан окъ яхшы кюйде шо жаядан шону сен тартмагъа тарыкъсан. Шо дуада булай окъ деп айтылына. Гьали сен дуа этеген заманда шо окъну ташлайгъан йимиксен сени мурадынга. Шо жаяны да яхшы кюйде тартма тарыкъ кюйде дуа этеген заманда да адам белсенип этсе, шо жаяны тартгъан йимик болуп, шо этилинген дуасы мурадына етише. Шейх Буту рагьимагьуллагьу таала огъар булай мисал гелтире. Гьали гелип сенден бир зат тилей буса уланынг, бир хантав кюйде, я шулай бер магъа акъча, яда бир башгъа зат деп айта буса, бир хантав кюйде айтса, сен де огъар гёре бир енгил кюйде отказ этип къоюп боласан огъар. Я, къой, сонг гел деп, яда сонг къарарбыз деп йибересен. А бек белсенип гелип алдынга да, не билейим, башын да салландырып, тилеп айтса, гьасили, белсенип, о заман огъар да сени агьамиятлыгъынг башгъалайча бола. Валиллагьил масалул аъла. Шо кепде дуа этегенде де белсенип этсе, Аллагьу Таала тез жавап бере. Шогъар Къурандан далил шу: «Удъу раббакум тадарруан ва хуфья». Тадарруан деген сёз. Хуфья, бек тавушун чыгъарып, шолай этме тюшмей. О гьакъда гьадисде охуп гетдик биз гетген дарс. «Иннакум ла тадъуна асамма». Шолай геле бугъай, сангырав Аллагьу Таалагъа дуа этмейсиз сиз. О саялгъа бираз аста къоюгъуз деп Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалагъа айтгъан. Сонг: «Иннагьу ла югьиббул муътадин», — дей Аллагьу Таала, зулму этип, гьаддан озагъанланы Аллагьу Таала сюймей. Ай, дуа этмекде. Муна Тафсирун Насафиге къарагъанда, бу аятгъа бир къысгъача язгъан сёзлери бар, шону охуюм, ошатдым. И лил фаидати эсгерейик, Тафсирун Насафи, ону имам Насафи язгъан, орта китаплардан, и Сирияда практически университетлерде шо тафсирден охулагъан китап шо эди. Гьасили, тадрисге арив къыйышывлу китап. Бек уллу да тюгюл, лап бек Жалалайн йимик къысгъа тафсир де тюгюл, арив толу маъна да бере. Бу бир файдасы. Экинчи файдасы, о бир современный тафсирге саналынмай. Современный тюгюллюгюню пайдасы, ибараты относительно къыйын бола. Да ибаратны разбирать этегенде сен ондан пайдаланасан. Енгил затны охуп тургъан булан адам пайдаланмай. О саялгъа муталим адамлагъа ярамай олай. Гьали дарс башлайыкъ, гьали нени башлайыкъ, палан современный китап бар, шону охуюкъ деп, шо затгъа къайтарып къоймагъа ярамай. О бир авам адамлагъа къыйыша о. Общий информацияны алма сюеген адамлагъа къыйыша. А талибул илмге оьзю алимлер салгъан программа булан юрюмесе, о общий енгил затлагъа уьйренип гелсе, сонг бары да охуйгъан китаплары да шолай болмагъа тарыкъ деп эсине гележек. Огъар бираз къыйын китап салсанг алдына, о авзун ачыкъ къалажакъ, маъна берип билмей. О саялгъа ярамай. Къыйын китапланы охуп уьйретмеге тарыкъ. Озокъда, о охутагъан адам оьзю англай буса дагъы ону, охутуп бола буса. Шо Тафсирун Насафи шолай арив тизив китаплардан, тафсир дарс этип охума сюеген. Мен Сириядан бардым. Бир 6 ай къалды. Сириягъа бар. 30 ай таму, ондан телефон эте, гьажи, бир Ибн Гьажардан масъала, масъала. Бир йибере турдум мен, бу гелгенде 6 айдан къайтды. Неге къайтдынг? Вообще Ибн Гьажар охумайман. Гьа, шу тюз. Тюз айта о. Ону Ибн Гьажар охумайгъаны, гьажагъа, яни Ибн Гьажарны англамасбыз деп олай да тюгюл. Гьали гьар ерни адаты башгъа чы. Онда «Мугънил Мугьтаж», шо Ибну Гьажарны орнунда о «Мугънил Мугьтаж» кёп къоллана. Гьали гьатта бу тафсир, фикъгьул мангьажи болуп, бу Сириядагъы алимлер язгъан фикъгьлар, фикъгь китаплар, гьали муътамад йимик. Маражиълерине къарасагъыз, кёп редко онда «Тугьфатул Мугьтаж» деп, о маражиълери кёбюсю гьалда шо яда «Нигьая» бола, яда «Мугънил Мугьтаж» бола. Булай, энни алимлер айтагъан кюйде, Ибну Гьажар ёкъ мунда. Олай ёкъдур да. Олай ёкъдур. О бираз къыйын китап да дюр. Гьали «Мугънил Мугьтажгъа урушдургъан заманда «Мугънил Мугьтаж» хыйлы енгил. Небо и земля почти. Ибну Гьажар эки япыракъдан геле хабар. Муну сагъа. О магъа айтды, Мирза гьажи, биз охуйгъанда. Мужмалан охугъуз дарс. Потом напрягайтесь. О гележек сагъа. Шу техника. Мен тамаша болдум шогъар. Булай о къыйын китапланы охуп, олай опытыбыз да ёкъ бизин де. Булай охугъанлар айтагъан сёзге гёре, и аз-маз биз гёрген затгъа да гёре, шо гьали магьаллини адам арив англап чыкъса, бизде йимик тюгюл, оьтгерив этип охуп. А булай конкретно англап чыкъса, Ибну Гьажар да, тем более о «Мугънил Мугьтажлар», олар барысы да ачыла огъар. О гьатта Ибну Гьажардан зат артда къалмайдыр, магьалли артда къалмайдыр. Олар къыйын къал, ондан чыкъмагъа къыйын. Онда бир зат бар. Маржугь, ражигьни айырма болса, шо шону основной. Маржугь онда жавап берип къала, билмесе. Шолай. Мунда бизде, Кахулайда дагъы бу Абдулкъадирни уланы Юсуп дарс бере магьаллиден. Интереси бар адам дарсларына тынглап. Магьаллиден бере? Бере. И булай, на самом деле, тийишли кююнде. Аллагьу аълам, озокъда. Гьали о оьтгерив ёкъ онда, арив ибаратын айтып, англашдырып, шо замирлерин къайтарма тарыкъ буса къайтарып дегенлей. Шолай да, мунда о Къайыгентден гелеген муталимлер бар. Олар булан охуй, зат эте туруп, гьали олагъа, о да, мен де, экибиз де дарс бере эдик. Гьали о фикъгьыдан кёбюсю о бере эди. Гьали гьар бир китапны охуп, шо магьаллини башлагъан. Яман тюгюл, Аллагьгъа гьар макътав. Музаф, музаф илейгь фаъил мафъул бар. Бар, бар. Бар. Шолай. «إنه لا يحب المعتدين». Гьасили, гьаддан озагъанланы Аллагьу Таала сюймей. Бу имам Насафи айта, рагьимагьуллагьу таала. «إنه لا يحب المعتدين المجاوزين ما أمروا به في كل شيء من الدعاء وغيره». Во-первых, булай пайда алайыкъ. Гьали «إنه لا يحب المعتدين» янгыз дуагъа байлавлу тюгюл, хотя дуаны контекстинде эсгерилинсе де, в общем, любой ишде гьаддан озагъан адамланы Аллагьу Таала сюймей. А конкретно бу аятгъа байлап айтсакъ, дуада зулму этегенлерни. И бу айта: «وعن ابن جريج الرافعين أصواتهم بالدعاء». Гьали «لا يحب المعتدين», бир-бир алимлер айта, дуа этеген заманда къычырып, тавушун чыгъарып этегенлерни. Гьали бола чы, «Эй, Есим Аллагь», болай да бир, как будто тавушумну етишдирип къояман, бираз аста айтсанг эшитмейген йимик, шолайлар, шо муътадинлерден бола, арив тюгюл, о тюз тюгюл, эдебинден тюгюл. Бу бир. «وعنه», дагъы да ондан бар, «الصياح في الدعاء مكروه وبدعة». Къычырмакъ дуа этегенде, тем более. Гьали бек къычырып, дуа этип, олай этмек, о бидъа да дюр деп эсгере. «وقيل هو الإسهاب في الدعاء». О бир-бир адамлагъа муну да айтмагъа тарыкъ. Гьаддан озуп узакъ дуа этмек. О да من الاعتداء. Гьали бир-бир адамлар бола жамаатда дуа берсенг. Олай бизге къонакъ гелген эди гьали ювукъда. Олай дуа берилип огъар, гьасили эте, эте, хыйлы дуа этип, не буса да, битген заманда огъар къырыйында бир адам нечик айтды, харе. Булай бир, гьасили, дуагъа гьюнеринг бар деп, шолай, шо маъна булан бир сёз айтды. Я, о мен ону къысгъартып къойдум дей эди о. Булай да яхшы кюйде узакъ этип. Шамсугъар Къалалайны эшитген болсанг. Эшитгенмен. Уллу аваз. А, билемен. Уллу аваз адам ёкъ. О Нурмугьаммад рагьимагьуллагь бир мажлисде о мавлид дуа огъар тапшурмай. Агьа. О бек яхшы, терен илму бар адам. Агьа. Бек шоланы охугъан бир дагъы. Агьа. Огъар урушады. Гьа. Арадан тайгъан Аллагь бар. Шу Нурмагьаммат къоймай. О терен Нурмагьаммат. Гьали бу айтды чы, وقيل هو الإسهاب في الدعاء. Гьали зулму этмекден, гьаддан озмакъдан, дуа этегенде бек узакъ этмекге гёре, وعن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыздан саллаллагьу алайгьи ва саллам гелген асар бар. سيكون قوم يعتدون في الدعاء. Пайхаммар айтгъан саллаллагьу алайгьи ва саллам, адамлар болажакъ, оьзю дуа этегенде оьзлер гьаддан озагъан. وحسب المرء, адамгъа бютюнлюк эте, أن يقول: اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ثم قرأ: إنه لا يحب المعتدين деп, шулай как раз аятгъа байлавлу асарда эсгерген. Гьали бу булай. Адамлар болажакъ гьаддан озагъан дуада, адамгъа таманлыкъ эте, бютюнлюк эте шулай дуа этмеге деп Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерген. Гьей Аллагь, мен сагъа, мен сенден тилеймен женнетни де ва женнетге ювукъ этеген сёз, иш. Аллагь, мен сенден сакъланаман жагьаннамдан ва жагьаннамгъа ювукъ этеген сёзден де, ишден де. Гьали шо дуа булай алгъанда бары да маъналарыны жыядыр. Мисал учун, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. О дагъы да къысгъа болмагъа ярай, о да бары да яхшылыкъ, дюнья, ахыратны яхшылыкъларын жыя. Яни гьали мундан булай англамайыкъ биз, башгъа адам юрегине гелген маъналар булан дуа этме тарыкъ тюгюл, шулай гьар дуа этегенни къысгъартып айтсын деп. О тюгюл, о мурат тюгюл. Тек гьаддан, бек гьаддан озуп узакъ дуа этмеге де тарыкъ тюгюл, гьасили, къысгъача айтгъанда шолай. Гьасили биз пайдалангъан пайдалар шу аятдан шо. Къычырып да этмейбиз дуаны гьаддан озуп, сонг да гьаддан озуп узакъ да этмейбиз дуаны, шо да من الاعتداء бола. И мунда гьали эсгермесе де тафсирде, булай оьзюбюзню ягъыбыздан мекенли, шексиз кюйде айтып болабыз. Зулму булан, негьакъ адамлагъа къаршы дуалар этсек, о да автоматически иътида болуп къала. Гьали янгыз этеген дуаны узакъ этмек яхшы тюгюлмю? Бу адамларда наоборот, янгыз эте буса, къысгъа эте. Къысгъа. Гьали адам арада бираз къысгъартып, янгыз этеген дуаны бираз узакъ этип. Гьали гьал гелсе сагъа, мисал учун, гьали дуа этеген адамгъа, допустим, гьал гелди. Шолай Аллагьу Таалагъа ялбарып дуа этмеге сюе, узатмагъа сюе. Гьали валлагь, гери урулуна деп айтмайбыз огъар биз. Допустим, гьали о гьалынгда ёкъ, ну, гючден йимик узакъ да этмеге де тарыкъ тюгюл. Гьали бир гьал гелип шолай, шондан зат этсенг сен, башгъа о ярамайгъан зат тюгюл. Мунфаридан ярамай. Мунфаридан, айрыча, айрокъда жамаат булан этилинмей буса. Гьали зулму булан этсе де иътидадан деп айтдыкъ биз. И дагъы да бир ахырынчы масъаланы эсгерип къояйыкъ, шу аятгъа байлавлу, шо да булай مسألة مهمة деп айтсакъ да ярай. Гьали гьатта сагъа зулму этилинсе де, допустим, сен шо зулмучугъа дуа этемен деп, о зулму этген къадардан гьаддан озуп дуа этсенг, о да иътидадан бола. Допустим, гьали мисал учун, бирев сени, не билейим мен, межитге гелген заманда аякъ гийимлерингни урлап гетип къалгъан. Допустим, яхшы этмеген, урлагъан, о арив, осал иш этген нече де. Я Аллагь, не билейим мен, ону аякълары къурусун. Мисал учун айтаман, Аллагь сакъласын. Гьали шолай дуа этсе деймен. Гьали о бир этген зулмусу ону мунчагъы буса, сен о этеген дуанг огъар мунчагъы бола. Мен олай эшитгенмен, олай этегенлерин. Гьатта Аллагь сакъласын, имансыз оьлсюн деп дуа этеди. Сонг мен айтдым, я, ярайгъан зат тюгюл. Шу иш саялы адамгъа шулай дуа этип къойма яраймы? Аллагь сакъласын. Ону аты эсгерилингенге гёре, олай дуа да этгенге гёре, биз мунда илму мажлисде Аллагьдан тилейбиз. Аллагьу Таала бары да гюнагьларындан да гечип, Аллагьу Таала женнет агьлю этсин, я Аллагь, ону. Шолай. Гьа, мунда гьали булай эки макъам бар, гьажагъай. Гьали олай палан адамгъа сен дуа этме деп айтамса, шо эки тюрлю кюйде англамагъа бола шону. Яда буса, о айтагъан адам ону бусурмангъа санамай. Бу англашыла, о такфир эте буса, о уже огъар соралына, негер такфир этесен? Далилинг бармы, ёкъму деп. Бу бир масъала, муну ягъагъа тайдырдыкъ. Гьали, допустим, такфир этмейген адамны шолай да сёзню, гьали бу именно конкретно бу личностгъа байлавлу тюгюл, ам, общий айтабыз да. Наам. Гьали о эки макъамны эсгере турадыкъ да. Бириси яда дуа этме деп айтагъан адам яда капирге санамагъа тарыкъ, яда экинчилей булай маъна болуп къалмагъа бола. Гьали булай бизин китапларда да эсгериле чи, допустим, гьали адам оьзю оьзюню интигьар этсе, гьали шогъар жаназа къыла буса да, бир илму булан, салагь булан аты чыкъгъан адамлар ортакъчылыкъ этмесин деп бар. Шолай. Бар чы олай зат, гьажи агъай. Гьали огъар гёре булай къыяс этмеге бола. Допустим, гьали бир адам, опять дагъы бу конкретно бир адамны сёйлемейбиз, общий. Гьали бир адам арада зулмугъа аты чыкъгъан адам оьлдю. И ачыкъ масъала, о зулму этип тургъан, кёп адамны инжитген. И огъар гьали, мисал учун, охугъан адам Аллагьны рагьмусу болсун деп айтмагъа ярамай деп токъташмай о булай. Мин гьайсу фикъгьи яндан гьарам деп тюгюл. Тек, валлагь, адам арада шолай зулмугъа аты чыгъып тургъан адам, ай, мен де, мени йимиклер де гьали я, адамланы арасында ачыкъдан, я, огъар Аллагьу Таала рагьму этсин деп айтса, ай, адамлар ону бираз зулмусуна, да, не так поймут, да, бираз енгил зат этеми бугъай, бу охугъан адам болса да шо зулмучу экенни билмейми дагъы шо деп, тюз англамай къоймагъа бола. И шариат яндан да шолай, шо бираз зажран, шо зулму, шону ёлундагъы адамлар да дагъы да бираз насигьатлансын саялы, нечик де охугъан адам, бираз адам арада аты чыкъгъан адам, шолайлагъа гьатта, энди ярай буса да, адам арада айтмай къойса, аслагь, наверное, скорее всего. Гьали бар да бир масъалалар бир масъалалагъа байланып геле дагъы. Гьали бираз алларда, шонда Гъаззада, Израильни армиясыны ичинде палестинли оьлдю. Палестинли оьзю о, араб. Служил у них. Служил у них. И там умер. И ону гёрсете. Гьали оьлген, ону алдына да салгъан, онда жаназа къыла. Жаназа къылып битген, кёп адам да жыйылгъан. Жаназа къылып битген заманда огъар Аллагь булай эт, ону Аллагь сен женнетге гийдир деп, бир уллу-уллу адамлар бар, арив дуалар охуй огъар. Гьали, допустим, бир дюньягъа алданып, шо армиягъа къошулгъан адам, валлагь, ислам динге зарал этейим, бусурманлагъа зарал этейим деп, шолай юрегинде болмагъан эди буса, шолай адамгъа, допустим, мен такфир чыгъармайман. Но гьали такфир чыгъармасам да, шолай адамгъа барып мен шону жаназасына къошулмас эдим. Я шогъар жаназа къылмас эдим мен. Олагъа кёмекге служит. Да, да, агьа. Хотя шогъар мен капир деп айтмасам да, шо, да. Он асимун. Асимун, да. Аси. Гьали шолай адамгъа бир охугъан адам уьстюне де барып, шонда шо бусурман къардашларыбызгъа къаршы дав этген адамгъа да уьстюне барып, жаназа да къылып, дуалар да этсе, любой адам эсине гелер эди. Да. Хотя он его как бы не такфирит. Ещё один момент. В такой обстановке. Ну да, гьали, айрокъда гьалиги положениеге гёре шолай. Но онда мунафикълер онда мурат. Онда гьарам уже. «Ва ла тусалли ала ахадин мингьум», онда этмеге ярамай о. А бу ишде биз гьарам деп ону да гесип айтып болмайбыз. Тек шолай адамлар да сени тюз англамай къоймасын учун, бир дагъы яндан шолай зулмучулагъа зажру этмек учун сен дагъы да шо адамны ёлундагъы шо жаназагъа да къошулма, адам арада огъар сен Аллагь гюнагьларындан гечсин ону деп олай затланы да айтма. Шолай зат бар дагъы, китапларда бар. «Удъу раббакум тадарруан ва хуфья, иннагьу ла югьиббул муътадин». Сонг айта Аллагьу Таала: «Ва ла туфсиду фил арди баъда ислагьигьа». Сиз ер юзюнде пасатлыкъны яймагъыз, баъда ислагьигьа, тюзленип битген сонг. Гьали бу тафсирде муфассирлер гюнагь этмекни, Аллагьу Таалагъа асилик этмекни эсгере. Любой гюнагь этмек в той или иной мере пасатлыкъ яймакъ бола. Озокъда, барысы да бир даражада болмай. Аллагьны да, сени де арангдагъы гюнагь, о иши ону башгъа. Башгъа адамгъа этилеген гюнагь, зарал, зулму, о вообще башгъа зат. Уллусу да бола, гиччиси де бола. Но, в общем, шу тафсирге къарасагъыз, «Ва ла туфсиду фил арди баъда ислагьигьа бил мааси» деп эсгере. Онда Жалалайнде бар. Шолай маасини. Би баъси русул. Баъда. Би баъси русул. Уже. О баъда ислагьигьагъа, о баъси русулну айтгъандыр. Да, би баъси русули. Агьа. А не только наш, любой русул гелгенде, уже баъда ислагьигьа шо. Да, баъда ислагьигьа. «Ва ла туфсиду фил арди баъда ислагьигьа». Гьали сиз ер юзюнде пасатлыкъны яймагъыз, гюнагьлар этип, Аллагьу Тааланы буйрукъларына къаршы чыгъып, Аллагьу Таала гери ургъан ишлерден сакъланмайлы. Баъда ислагьигьа, о ерни Аллагьу Таала тюзлеген сонгдан мурат, ай, элчилер йиберип, Аллагьу Таала дин гелди. Агьа. Шондан сонг. Ну, о гире, шо аятны тюбюне гире шолай. Озокъда, англагъан, англамагъан да этсе де, о да пасатлыкъ. Тек онуки бираз положениясы енгил бола. Англап билип этген адам лап да Озокъда, лап да шо аятгъа биринчи гирегенлерден бола олар. Сонг айта Аллагьу Таала: «وادعوه خوفا وطمعا». Гьали алдагъы аятда да дуагъа байлавлу эдеплерни эсгерген эди, мунда дагъы да Аллагьу Таала дуагъа байлавлу эдепни эсгере тура. «وادعوه», сиз огъар дуа этигиз, ай Аллагьу Таалагъа, «خوفا وطمعا». Аллагьдан къоркъма да къоркъуп, Аллагьу Тааланы рагьмусуна да умут этип. الخوف والرجاء деп кёп эсгериле дагъы. Дуа этеген заманда озокъда къоркъув да болмагъа тарыкъ Аллагьу Тааланы такъсырындан. И Аллагь, даим къоркъаман мен, къоркъуп тураман деп олай да ярамай. طمعا, Аллагьу Тааланы рагьмусуна умут да болмагъа тарыкъ. Сонг айта Аллагьу Таала: «إن رحمة الله», гертиден де Аллагьу Тааланы рагьмусу, «قريب من المحسنين», яхшылыкъ этегенлеге ювукъдур, дей Аллагьу Таала. Мундан булай истинбат бар бу аятда. Гьали къарагъыз. Ону алдында «وادعوه خوفا وطمعا». Сиз Аллагьу Таалагъа дуа этигиз къоркъуп ва рагьмусун умут этип деп айтып, сонг Аллагьны рагьмусу ювукъдур من المحسنين, яхшылыкъ этегенлер. Ай, мундан алимлер булай истинбат этген. Дуа этгинче сен, Аллагьдан къоркъуп, умут этип рагьмусун дуа этгинче, игьсан этсенг, шо дуанга жавап бермеге сени себеп бола. Неге тюгюл, дуаны эсгерип, артындан: «إن رحمة الله قريب من المحسنين». أي أحسن ثم ادع, шо заман рагьмуну алажакъсан сен. А дуаны этегенде не учун этебиз биз? Рагьму саялы тюгюлмю? Сонг рагьмуну гьасил этеген кююн Аллагьу Таала артындан айта: «إن رحمة الله قريب من المحسنين». И дагъы да бир ахырынчы истинбаты муфассирлерни, гьали биз айта болабыз чы, Аллагьу Тааладан къоркъув да болмагъа тарыкъ, умут да болмагъа тарыкъ деп эсгерилебиз. Гьали шу аятдан «إن رحمة الله قريب من المحسنين», Аллагьны рагьмусу ювукъ деп дуадан сонг эсгергенде, шо умут этмек де аз болмагъа тарыкъ тюгюл. Огъар да кёп гьадислер бар. Гьали «أحسنوا الظن بالله تعالى» деп, олай гьуснул зан болмагъа тарыкъ. Болажакъ, этежек деп.